mayam hojik mai mut khibadagi kendan thalaga leirize mayam ju yengbiro masi technical problem ama leibadagi minute manga ama tara ama mutlo yare kasu kaidre adu natragasu amuksu ising isaw ama thokpa natraga nong nungsil ama sitpadagi kaigumba line yadabadagi nong maju nini ju mutlo yare kasu kaideba ko adu natabida hojiksi sang naina load setting ama khak tawkhalai si karigino mina sak nungai na saringe da mut khibagumba de sak charam dai da mut khibagumba aduga electricity department da leiriba employees ing noi artha khangam dabsu yai mun taro pre haibdi mama pet haibdi han pithokpodo ko aduna pre pet haibdi ekoina paisa han thidoga thamjarabaneba noi gi mai du ekoina han seasonal matung da paisa ko na pibudo natteba ko post pet to natteba pre pet haibdi han pithokpa ado han pithoba ekoi gi pot oijarabasida awat apa sadana muthok musin ga tawrije si kariginoba Sidaida Lairiba, Lairabana come Tangaba, Praza Zingzina. Upai later Mai the Hura, like a bypass or Natraga disconnect or Talame Lorzi. Aduka Adu Dati no in a Paraga, Ligielgi, Exania High, Adune High, Pila Muktian, Zen Hazan, Mukta Doine Natra. Aduga no in a Tauribaka, Tukaranzina, Equina Canada, Togaba complain. Sidaida Mutkiba, Maisiki, Punzalaga, Pungsing Ta, Maginakaya. Adugina no in a Pugat Pibra. Hojik praja jingje waba haibabu kham thengai waba business masa sector khudingmak fail oirabani subam nombam leitadana upai leitadana leirabaneba mi nang halitana langnariba 700 600 square kilometer in hairije si jigi manungda khubai ma sathokpa yadagai yana yana ba khot khot torga hingiba praja jingjina maidudi mamba yadabani na tangai mak phadana prepaid ki paisa do hana thido aga thanjari neba sidaida muk tawbiri je karino haibanida Ado sidaida kaigumba mamang du panjagare kaigumba upai leitabadagi bypass torga thalame law taraga di adu zu muk fine thian dane dandi phangdori neba adugumba mayam do oidana ba praja jingje mai hura laga kotana ba huran bai do oidana ba praja leiriba praja jingji senthok lambi marang kaina leihanbra adu zu leihande mai gi tax ising gi tax gari gi tax law inkol gi tax hai ri bajingje matam chana chana thidok pangamna ba praja jingje senthok lambi marang kaina leihalloba adu itaragadi huralamdo phawa yaeba matamduda akhoi isana soirubagini haibdo ko yageba adu junna tabida khong khuchu pujalaga thamba senju mari am ta thondaba business karbar masa masa tawjari baching loi fail ohenba khubai am ta sathokpa ya handaba aduga moi dagi lauruba mai isingi paisana thidaya daba adugi punsi deneba hingije adu itaragadi sukwana kolaga thanjariba maijigi hana thidokhiba prepaid tugi magundu di ngang na satna je yam thuna sigi thabak se load setting je athu matam da lepnaba mayam na zoom ta lawmina je aduga ain law ina haiba je masi equality oigadaba natro adu oitargati aikoi gi marakta gi kana gumba amana maidu bypass torga thalambagi phangiba dandidu atopa amana tormaga su samana na phangdaba natraba masi loi khangnaraga leiraba wafam ni tapaktagi kitang haigat khibada ching deta hairaji o kon bawda 200 bulb thalaga nganthok ngangai freedom da thalidu adu prepaid la adu revenue da kanana karai moina kanana pharugi che kanana tawgeba adu gi damakta wathok oidana khatnaba bo mayam jawgramne haitare ado mi gi thabak to yengjalaro ji phare aikoi gi tawbam thobuda tawrajeba ai du dardi aikoi na hana paisa puthoga prepaid hana paisa pitho gido adui dugi prepaid tugi norms tu dingak na satnaba aikoi isagi right ne sidi lawbam thokpaneba aduna mayam punna amasi tawnaba amta moigi load setting je yam thuna lepnaba mayam to lawminaje